O, dyan na lang, anak. Para nakikita kita. Dito na lang maglampaso. Dito na lang, dyan na lang maglampaso. O, sige, dyan, lampaso. Lampaso. Yan, very good. Sipag. O, dito lang, dito. O, dyan. Linis. Come on. Yan, linis. Dyan. Dyan, lampaso. Dirty yan, o, dirty. Yan, very good. Tapos na dito, anak. Para I can see you. Punas. Eh, kasi tayo punas. Lampaso. Dirty yan. Lampaso. Pag sinabing punas, pupunasan niya yung sarili niya. Lampaso pala eh. Lampaso. Ang punas, pupunasan niya yung bibig niya. Lampaso. Yan. Lampaso. Dito, anak. Lampaso. Yan, very good. Magsipag, ha? Slip na sila. Lampaso na. Lampaso na. Ay, kaya?